Bispring ko. Ay, ba? So maayong hapon mga angkol, mag-video mi karon. Basketball lang do. Walay paula. Ha? Oh, wala pa sumbaga. Sige. Wala kaya. Okay, si pangalan? Pinaila. Binaiban. Ikaw? Nagpusyo. Okay. Taman City ha, Taman City. Okay? Taman City, sige. Itsay ang bola. Itsay. Itsay. Sige, larga. Ay, tarong. Sige, bola ni Ivan. Play. Wow! Uno. Merong uno. Tamar 5. Hold sa. 5 ron tama. Play. Uy. Body room. Paboy ako ta. Body room. Sa laban ito dito. Bagay room. Oh! Oh, sagay jiro. Bagay room. Bagay. Ngalit. Malaki mo. Now, kaya rebound. Badi po. Badi. Kita gaya galawas, Pakita gaya galawas. Gini aku. Oy, giubak. Ganun na. Ada Miro kasiot eh. Aw! Wala yan mo siya siguro. Good! Wow, tada! Wow, ta. Wala. Good! Ilog-irong! Bagay. Dolo ba? Ay dolo eh. Sorry. Laki ba? Sige na paano di ay ba? Miro kasiot ah. Di Paul. Sige. Terus kayo. Ikaw mga si penumbag. Oh, jat. Oy, sabay na to. Bang! Uy! Masa ba? Masa? Oh. Oh, naman to bay. Sige. Ano? Oh, sila Paula. Oy, sukuay. Paul lang iwa na, sakit na. Bang! Sige! Ay, maka-score mo lang. Kalau ko. Ada kapungkong biru mo eh. Bulut. Bang, laki bang. Bispring ko. Ay, paniko sa naong. Friendly game na. Ay, si Kuya Manaw, lawas ara. Wala. Maka-score ni Rom. Bang. Good pala. Oh, tana. Woi, sumpah kaya walay naong nga. Lawas ara. Ilugan. Ruyan ang manok. Ruyan. 2-0 ah. Maka-score ni Rom ah. 0 pa ya.
Sige pa ni ko. Wala. Daog na sa iba nun. Oy, makaon ng premyo. Oh. Natawa ako. Lugi, lugi. Dipinsa, dipinsa. Sige! Sige, bunot! Gawin! Wag! Wag! Wala mo, balik din sila rin. Wag! Laban! Hugot di dipinsa. Gini ako ba? Tira, tira, dos. Diba? Natas yun. Tira na. Eh, Way foul lah, way foul. Way foul, way jump. Good, good, good. Ay! Ay, panumbag, ay, panumbag. Ah, sige, sige. Sige, pamangga. sige ba? Nasuban? Marusin. Mangusugin siya, kaya sakit kayo mong bangga. Oh, pagkakol! Di ba ka pamangga si Ban? Wek, wak, score pas niro. Zero. Sige. Wek. Ay, wala. Zero. Wek. Terang. Ya, hebat. Ay, kuan dia. Mamangga, ang kagod. Mangusog siya, sakit biya. Sige. Yay, wa may score ah. Okay, wag gap. Tingko na taman ko. Oh, 5. Zero ko, zero ba? Ah, 3-0. Oh, 3-0. 3-0. Play. Nulihan sa katong import. Sige, wak. Tara, score niro. Game. Ah, 4 ah, 1 deh. 1-3. Tres uno. Wa man tutuyo, wa man tutuyo. Wa man tutuyo. Wa man tutuyo agad. Ay, panumbag. Bunutan, bunutan. Wala sumbag lagi na urong. Makagi, makagi. Wala kay dula man agad friendly game ko ni. Sabot. Oh, udah pula. Gak, ini Nga taga sa mga pasensya agad. Oh, wala. Way foul, way foul. Ah, dibulutan, sige! Tolong! Oi, Cha! Wow, sabay! Bang! Ah! Walis na. Counted, counted. 2-3, 2-3. Oi! Bang! Isot ba? Wala sa pasensya. Tingog ay bagaro. Wala ang tingog ba? Kanto, bisigan ba yan? Pwede pinsa. Oh, Small na! last ball. Dos, tayo mo. Tapos si Mirong, play. Uy, sultan po. Last ball ah. Last ball 3 ba? Dos. Dos pa rin Mirong. Na. Gapon. Wow! Sige! Hey, Maria. Gini ako ba? Man, tawag na ka man. Tagal na man, tagal na. Tawag ka mama. Wala, 3-4. Ga! Woi, nawa lagi. Lawas Sarah. Gawas, gawas, gawas. Tanda gitu. Ay, panumbag na. Wow! Okay, game.
Unang shout out ni My Loves Maravilla, shout out ni Giselle Sugalang, shout out ni Ate Faruha, shout out ni Ate Jervalyn Dahinog Labor, shout out Dahinog family, Inday Dahinog, Amunhay, Arjun Labor, GC Jane Labor, Ilabs Labor, Kuya Prince Dahinog, shout out from Ate Jervalyn Dahinog Labor, salamat ate, shout out ni Abadi Krishner J Makalam, shout out ni Ladilyn Cadinas from CDO, shout out ni Ate Yen Items O Shop, shout out ate, shout out ni Uncle Carlo Kuruntao, shout out ni Elina Kambusan, shout out ni Bakos NGGP NRH, shout out ni Ma'am Sara Peñaranda, shout out ni Agaw Edwin Aringo Truz, shout out ni Joy Maravilla, shout out ni Daddy Willie Mine Gumban ngagimiyaw sa Lindungawan, shout out ni Zel Tumina og sa tanan nga taga Ananaso City, shout out ni Jubilin Fernandez, shout out ni Neil Umugtal no, shout out daw palihog ko shout out sa akong ex nga si Winlove nga gimiyaw ko niya sa yaha. Hey, salamat ko kana gid